Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban sehari tu hari 2 17 hari bulan 12 begulai enggau aku Harold Ken Michael. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Perintah melanja pukul rata RM64 sehari ke tiap iku orang ti enggau program latih ke menua bansa PLKN 3.0. Menteri Penjaga Menua Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin madah ke ungkusnya nyengkaum belanja makai enggau ngirup, endur bemalam serta perengka guna ke bukai ba sepemanjai timpuh latih tu. Taja pia nadai agi belanja ungkup elaun ninting hari baka ke dipadah ke sebedau tu. Kerajaan tidak ada perbincangan, tidak ada persetujuan. Jadi sebenarnya allowance yang kerajaan bersedia untuk tampung ialah allowance tuntutan perjalanan dan tidak kepada allowance setiap hari mereka mengikuti latihan PLKN ini. Latihan percubaan siri 1 PLKN dekat berengkah di pejalai ke bak bulan 1 tu ila jadi pasuk 200 ikut orang ke dipilih. Upis Menteri Pelajar seruran bersedia napik penusah bah dangkan ke tu ila. Tu dikena tentu ke nadai demiak tinggal ari pelajar gau pelajar ba sepemanjai musim monsun timur laut. Menteri Ya Fadlina Sidek madah sida dekan lumpu ngagai pengawak ngajar ngau belajar ba rumah PDPR. Kelimpah hari nganjung Raban Smart Support Team SST ngau Academic Support Team AST ngagai palan pengenduh sementara. PDPR masih relevan sebab itu semasa sekolah-sekolah kita terlibat menjadi PPS, maknanya anak-anak kita ni kita susun ada separuh akan mengikuti PDPR bagi memberikan keselesaan dan keutamaan kepada yang SPM. Jadi PDPR ni masih relevan dan sekolah kita bersedia. Di peringkat JPN, pengarah semua sudah tahu apa yang patut mereka laksanakan, PPD juga dan guru-guru kita juga. Dulu agi hari itu ia bisik nemuai ngabas pengudah penusah bah bak sekolah SMK Kuala Jengai Ulu Dungun. Pemansik Komiti Khas Kabinet 2024 ngayan ke penerang belanja hari semua agensi ke pegai perintah berdua mandang prestasi kenyulut tahun untuk berindik hari tegur audit ke bajak kurang. Sapit Menteri Baupis Premier Integriti Ngau Ombudsman Datuk Dr. Juanda Jaya madah ke penyulutnya hasil hari simpul Komiti Khas Kabinet ke bagi tahun 2024. Penyata kewangan hampir semua agensi kita berada pada tahap yang cemerlang, saya boleh sebut begitu. Sebab apa? Teguran audit semakin minimum. Ya, adalah 2-3 agensi yang ditegur tetapi bukan teguran yang bersifat suatu yang serius, ya. Yang banyak teguran-teguran yang bersifat teknikal, dan ini kita harap semua pihak badan berkanun, pihak berkuasa tempatan dan JLC yang terbabit di bawah Jawatankuasa Khas Kabinet ini terus memastikan prestasi sedia ada itu, ya, dapat dipertahankan dan dipertingkatkan. Ia madah bisik 2 tahun 3 agensi ti nerima tegur tangnya seminak teknikal lalu kai perkara keberat. Datuk Dr. Juanda maksud kerja kutu udah program lica pemansang integriti bergulai ngau benzia mayuh ke diatur ba Palat Convention Borneo Kuching BCCK. Ngenang perkara kesama ia dekat ke semua badan berkanun, Local Authority PBT ngau company ke mekaul ngau perintah GLC. Ia ke baruh Komiti Khas Kabinet nentu ke penyulut kendang udah bisik, meruan ditan serta diangkat. Ia megak negur isu nyediakan bajet defisit hari sekedar agensi perintah tajak Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bisik mantai ke bajet lebih bak peringkat menua. Nyalai tiap agensi patut minta agi belanja ke berguna aja laban ti diberi tang dak diguna. Dekat dipulai ke baru ngagai sekretari wang menua ke laguna agensi ia ke bukai. Berbangaunya, UPS Local Authority PBT di Sarawak dipinta negap ke sistem pengatur wang kelebih lagi lebuh ngumpul cukai ngau utang ke bedau dibayar siku-siku orang. Orang ke bempu bangunan ngau kilang. Datuk Dr. Juanda Jaya madah ke utang ke bedau dibayarnya ndak tentu mayuh lalu patut dibayar kerana tentu ke servis ke pemalu manah diberi ngagai rakyat. PBT patut cakah ngigak cara kena ngumpul utang laban atur wang ti enggemannya puguk ngagai servis ke mana. Iya mega muji Program Pemansang Integriti Begulai enggau Mensia Mayuh, CIB, ngambi mensia mayuh ulih matau projek PBT sereta nentuka kontraktor bejalaika pengawa enggau betul. Kerejasama tu dikarap ulih mantu negapka penyikar enggau pengulih PBT lebuh nyediaka servis ngagai rayat. Sandar kami tu se bau no bauku jadikan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalai ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalai. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है นายรไทยความห้องใหญ่รวมใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงพระเจริญ Lebih 10,000 iku orang ari benua tu enggau bala temuai diadang enggau ngerami Countdown 2025 ke berambai ke leka jaku Let's Celebrate Together ba Waterfront Kuching kena 31 hari bulan 12 tu. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke pengeraminya deka dibagi ngagai 4 segmen. Ianya segmen siang, pra pemerindang, segmen rasmi enggau sepengudah pemerindang. Antara pengawak kenarian ati yang kawam senam robik senam kenyalang, Panggau Pemerindang, Ari Bala Nembiak enggau Simfoni Orkestra. Panggau Pemerindang tu deka dibuka Raban iCats Performing Arts enggau penanyi ari menua tu empu baka Haris Mukris, Is Arfan, Harry Perron enggau sekeda artis ia ke bukai. Countdown 2025 tu mega dirami lagi enggau pengawak pemerindang begulai enggau artis ari menua tu baka ZAV, kelimpah ari artis ari Indonesia Hetty Koesendang. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini iya Toh Puan Dato' Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi serta Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg sebagi hari temuai ke dipebasa ke bisi enggau gulu pengerami tu ila. 50 ikut orang asnaf hari Sita Dun Tanjung Datuk nerima bantu berserimbai dengan hari Christmas 2024 bersemegah pengerami ke diatur Berdewan Serbaguna Maligai Gading Lunduk Sarito tadi. Ba pengerami yang kesama 46 ikut nembiak nerima bantu nampung pelajar ngagai Palang Pelajar Tinggi IPT. Kenyang kawum beri laptop ngau ndak berbayar ngambil bisik dikenal belajar. Pengawal beri bantunya di penyadi Adun Tanjung Datuk Azizul Anwar Adnan bab pengerami nyuak ke bantu ke IPT Siri 2 ngau bantu asnaf berserimai ngau Christmas 2024. Tok Siti Hari Pengawak tik seruran di pejalai ke Adun Tanjung Datuk kena mantu raban ke berguna ke bantu kena gelempung ke tating penghidup ruang bilik raban asnaf ngau nembiak ke dekat nampung pelajar ngagai tikas ke tinggi agi. Berebak ngaunya Azizul Anwar Adnan beri jamin dekat mutar ke penanggul perengka guna mensia mayuh bak sitak ke Teberaya sebedau ngalih ngagai pemansang ekonomi. Ia maksud kerja kutuk maya berjadi projek ngadu ke Jalan Andau Kayu ngagai Jalan Semin bak Kampung Terusan Jaya Sematan. Azizul madah ke projek ngangkat ke pemanah infrastruktur tu dipejalai ke bak 6 buah genturung peniau bak sita N3 Tanjung Datuk lalu dia tu bak mayuh bengkah pemansang. Nakak dia tu projek bak Kampung Terusan Jaya dah manggai 80%, lalu bak Kampung Sekambal semina 5%. Projek tu dia dang tembuk kena bulan 7 tahun Siti tu ila serta dekat merik penguntung ngagai rakyat bak kandang menuanya. Yang megamadah ke besai guna infrastrukturnya kena tentu ke pemansang ekonomi kemeruan bak Sita Tanjung Datuk. Meri insentif ngagai nembiak ke Julut dekat majak di pejalai ke bak Sita Dun Meradung dikena merangsang serta meri motivasi ngagai nembiak ngambil majak Julut bak pelajar. Adun Meradung Datuk Ding Kuong Hing madah Tuk Siti ari cara ke guna benar ke tanda terima kasih ke pengawak bala nembiak ngau perangsang ngagai sida laban boleh pemujur ke tinggi agi. Iya madahka insentif tu ulih meransang nembiak besemekih enggau chara ti manah sereta nyukung sida bulih pemujur ba pelajar ti manah agi dudi hari ila. Iya mansutka jaku tu maya bejadi Pengerami Graduasi Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia, STPM, Sekula SMK Meradong. Nembiak Pom Enam di Malaysia chukup betuah laban ukai semina disediaka pelajar ke enda bebayar tang setipikit ti dikembuan sida mega bulih pengiktirafan ba peringkat global. Nyulut ba peresa STPM ukai semina kena nampung pelajar ngagai tikas ke tinggi agi tang mega muka peluang kena nampung pelajar ngagai tebal agi universiti ke tebilang di serata dunya. Tebal agi universiti di menua luar ngumbai pemutus peresa STPM sama tikas enggau A-level. Siku lelaki rayat menua luar bebadi nyawa lalu bini iya balat bakal ba sebengkah penusah bebadi kediri ngimbai Jalai Kulas, Kuching tengah hari kemari. Kepala Polis Pelilih Kuching SCP Mohamad Farhan Lee Abdullah madahka penusah tu nyadi urung pukul 12 setengah minit tengah hari maya kerita ke dibai bansa ke beumur lebih 70 taun tu dalam pejalai ari Jematan Tun Abdul Rahman Yaakob ngagai Traffic Light Satok. Taja pia kerita nya tepawah lalu ngelantak tiang api enggau pun kayu ba tengah pemagi jalai. Mansa ditetapka nadai lebuh diperubatka ba Unit Emergensi Sepital Besai Sarawak pukul 1.43 minit ngalih hari lalu bini iya diatu agi diperubat ketegal balat bakal. Kes tu dipansik nitihka Seksyen 41 bracket 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Mensia mayuh ke bisi penerang pasal penusah tu dipinta betelipun ngagai Pemesai Pemansik Trafik Inspektor Syazwina Alfira Ayid Elias Suaib ngena lumur 016-743-3078 tauka 082-259-900 tauka ngagai Balai Polis ke semak. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Hurricane Michael madah ke diri mupuk dulu.